que te he dicho a la Junta Central. A la Junta de Me dijeron que era cosa del ayuntamiento. De manera hoy no creo que llegue. Y si dice él, le diré, ¿verdad, tío? Nosotros. Claro. Y me dijiste que no. El otro día te llamaba. A ver si llegáis hasta allí para que los chiquillos no paren, ¿vale? Me quedo yo aquí.